El burro y la nube. En lo alto de una montaña muy fría, donde la neblina era tan espesa que apenas se podía ver a 2 pasos, caminaba lentamente un pequeño burrito. Sobre su lomo, llevaba una carga de café. Con esfuerzo, avanzaba por el estrecho y pedregoso camino de la cordillera. Su dueño lo quería mucho, siempre lo alimentaba bien y le había preparado un rincón bajo techo para protegerlo del frío. Pero, aún así, el burrito no podía evitar sentirse cansado. Sus cargas eran muy pesadas y las distancias, demasiado largas para sus patitas cortas. Un poco más arriba, en el cielo, flotaba una nubecita gordita y livianita. Se dejaba llevar por el viento, aunque eso no siempre le gustaba. A veces quería ir hacia un lugar, pero el viento la empujaba hacia otro. En más de una ocasión, la hacía chocar contra otras nubes, y juntas se volvían tan pesadas que terminaban soltando lluvia. Eso la ponía triste, porque perdía pedacitos de su cuerpo. Con el tiempo volvía a recuperarlos, pero no era algo que disfrutara. En ese instante, el burrito alzó la mirada y vio a la nubecita flotando en lo alto. Le pareció una vista hermosa, tan ligera, tan limpia, sin peso sobre su espalda. Soñó con lo que sería vivir así, flotando en el cielo, sin cargas que arrastrar. Luego bajó la vista y miró sus patas cubiertas de lodo, su cuerpo sudado, y ese olor que a veces lo hacía sentirse un poquito triste. Mientras tanto, la nubecita miró hacia la tierra. A través de la neblina, alcanzó a ver al burrito caminando despacito, oliendo todo a su paso, comiendo hierbas y frutitas de los árboles de ramas bajas. Sintió una pequeña envidia. Qué bonito debía ser tener patitas, tocar el suelo, y poder caminar hacia donde uno quisiera. También le habría encantado probar un sabor diferente al del agua evaporada, que era lo único que ella conocía. Esa noche, ninguno de los dos podía dejar de pensar en lo mismo, lo maravilloso que sería tener la vida del otro. El burrito, acostado en su corral, soñaba con volar por el cielo, libre de cargas. Y la nubecita, allá arriba, suspiraba por poder caminar sobre la tierra y moverse a donde ella quisiera, sin depender del viento. Pensaron tanto el uno en el otro, que al amanecer, habían intercambiado sus cuerpos. El burrito flotaba entre los vientos, mientras la nubecita despertaba acostada sobre una camita de paja. Ninguno podía creerlo. Estaban, al mismo tiempo, fascinados y un poquito asustados. El burrito miró a su alrededor y solo se veía espumosito, blanco y suavecito. La nube, en cambio, se observó las patitas y trató de levantarse. No lo logró al principio, pero tras varios intentos, se puso de pie. Desde el cielo, todo se veía más bonito. El burrito, ahora hecho nube, se dejaba llevar por la brisa. Al principio se sintió impresionado, casi sin entender lo que pasaba. Pero, poco a poco, empezó a disfrutar. Podía ver las montañas desde arriba, y pasaba de una a otra en un abrir y cerrar de ojos. Antes, para recorrer ese mismo camino, tardaba horas cargando el café de su amo desde el cultivo hasta el pueblo. A veces eran 4 o 5 horas de viaje, dependiendo del clima. Luego, regresaban con otra carga, productos para la casa, cosas que su dueño necesitaba, y que él, sin quejarse, llevaba en su espalda. En el suelo, todo también se veía más bonito. La nubecita, ahora convertida en burrito, disfrutaba su nueva vida con curiosidad y alegría. Caminaba por el establo, comía heno y algunas zanahorias. Le parecía muy extraño tener que beber agua, ella antes la fabricaba. En el cielo la soltaba como lluvia, pero ahora sentía verdadera sed y le gustaba mucho el sabor. Descubría cosas nuevas a cada paso, si algo la atraía, podía ir hasta allá, tocarlo, olerlo, y hasta probarlo. Cuando su dueño llegó con el cepillo para peinar su pelaje, sintió algo nuevo y maravilloso, el cariño de un contacto. Le encantó esa sensación. Más tarde, caminó por la hierba y le fascinó cómo cosquilleaba en sus patas. Nunca había sentido algo así. En el cielo, el burrito no sudaba, no olía a nada,
ni se ensuciaba las patas. Sentía el calorcito del sol en la espalda, como un abrazo tibio, muy distinto al peso de las cargas que solía llevar. Un día, mientras flotaba tranquilo, vio una granja allá abajo. En ella, una niña jugaba con su conejo. Estaban en un carrito pequeñito, como de juguete, que la niña conducía por un sendero de tierra marcado con barriles y llantas viejas. El burrito se quedó mirando. Le pareció un juego muy divertido. Le gustaba observar todo, dejar que el viento le acariciara los ojos, sentir el aire frío de las alturas. Y cuando se encontraba con otras nubes, disfrutaba del roce suave y las gotitas de lluvia que salían de todos, como si fueran abrazos entre amigos. A la nubecita la llevaron a pasear, con una pequeña carga de leña que debía entregar en la casa cercana de un amigo del amo. No era pesada, así que pudo disfrutar del camino. Cruzaron una quebradita, y al sentir el agua en sus patas, y hasta en su pancita, sintió algo maravilloso. La frescura, la temperatura, la caricia del agua, era tan diferente al cielo, donde todo era frío y lejano. Se acercó a un arbusto y comió algunas bayas dulces. Le encantaron. Las masticó con tanto gusto que su hocico se manchó de un color divertido. Los colores la fascinaban. Desde el cielo, todo se veía plano, como un dibujo. Pero en la tierra, podía ver cada detalle, cada árbol, cada flor, cada casa, todo tenía un color especial y único. Todo era hermoso. Así pasaron un par de días, hasta que una tarde el cielo comenzó a llenarse de nubes. Venían de todas partes, empujadas por vientos cálidos y fríos que chocaban en el aire. Se juntaban tanto que parecían formar una sola nube gigante, densa y oscura. El burrito, allá arriba, se sintió atrapado. Quiso moverse, pero el viento lo llevaba por donde quería, sin dejarle elegir. Aunque eran apenas las 3 de la tarde, todo comenzó a oscurecerse. El burrito sintió un escalofrío. Las nubes ya no se tocaban con suavidad, ahora se empujaban con fuerza. De pronto, una corriente eléctrica atravesó el cielo y a todas las nubes. Un relámpago inmenso iluminó el aire, y enseguida un trueno ensordecedor sacudió el silencio. El burrito sintió como el calor del rayo le recorrió todo el cuerpo. No era cálido como el sol, era un calor intenso, que quemaba sin fuego, que vibraba por dentro. Él había visto tormentas desde la tierra, pero vivir una desde el cielo era otra cosa. Todo era más brillante, más ruidoso, más fuerte, incluso doloroso. Cerró los ojos con fuerza, temblando, y deseó con todo su corazón que la tormenta pasara pronto. A causa de la tormenta, los caminos de la montaña se volvieron muy difíciles. Había tanto lodo que parecían ríos espumosos de chocolate, muy resbalosos. Nube regresaba del pueblo junto al amo. Habían caminado casi 8 horas desde muy temprano, y ella traía una carga pesada de abono para los cultivos. Cada paso le costaba mucho, sus patitas se hundían en el barro hasta las rodillas. Ya faltaba poco para llegar a casa, justo antes, debían pasar por un camino muy estrecho, al borde de un pequeño barranco. No era muy profundo, pero con el lodo tan resbaladizo, y como Nube no tenía experiencia en esos caminos, dio un paso en falso y cayó rodando hasta el fondo. Nunca antes había sentido dolor, pero ahora lo conocía. Su patita delantera dolía mucho, como si algo la apretara por dentro. No le gustaba nada esa sensación. El amo, muy preocupado, bajó rápidamente y la ayudó a levantarse. La llevó hasta el corral, le vendó con cuidado la patita y le dio una medicina. A Nube le supo horrible, no entendía cómo algo tan feo podía ayudar. Se recostó en la paja, cerró los ojos, y esperó en silencio a que todo pasara. Ya había pasado la tormenta. Burro flotaba por el cielo, llevado al ritmo caprichoso del viento. Pero algo en él había cambiado. Empezaba a extrañar muchas cosas. Extrañaba la comida con sabor a tierra fresca, el agua clara de la quebrada, y la sensación de poder elegir su camino, paso a paso.
Ahora, si algo le llamaba la atención, debía observarlo rápido antes de que el viento lo empujara lejos. No podía detenerse, ni volver atrás. Extrañaba los olores, tan distintos, tan vivos, y extrañaba al hijo del amo, con quien jugaba a ser exploradores. Se subía a su lomo y juntos llegaban hasta el riachuelo. Volvían empapados y riendo, mientras el amo los esperaba con una toalla y una sonrisa. Pero, sobre todas las cosas, extrañaba a su amo. En aquellas largas caminatas, él le contaba historias del campo, cómo crecen las plantas, por qué los pájaros cantan distinto cuando va a llover. Sabía que Burro no podía responderle, pero aún así hablaba sin parar, como si supiera que él sí lo escuchaba. Y Burro, ahora Nube, deseaba con todas sus fuerzas volver a ese mundo, a ese lugar donde todo dolía un poco, pero también olía, sabía y se sentía como hogar. Mientras tanto, Nube reposaba en su camita de paja, con la patita vendada y el corazón un poquito apachurrado. También ella había empezado a extrañar su vida en el cielo. Extrañaba los viajes largos y sorprendentes, un día flotaba sobre una playa tibia y al siguiente se asomaba a un nevado brillante. Le fascinaba mirar dentro del cráter de un volcán y ver la lava encendida, o bajar la vista para ver niños jugando en un parque. Le encantaba observar a las personas desde las alturas. Cuando hacía mucho calor, se alegraba de ofrecerles sombra o unas gotitas de lluvia para refrescarles el día. Extrañaba a las otras nubes, sus amigas. Para ella, las tormentas eran como abrazos fuertes, a veces demasiado fuertes, pero llenos de cariño. Así se decían te quiero en el cielo. Amaba mirar la curvatura de la tierra, sentir que flotaba en el borde de lo infinito. Pero lo que más le gustaba, lo que más disfrutaba de todo, era esconder con su cuerpo a la luna y las estrellas. Entonces, podía observarlas ella solita, desde lo más alto, como si fueran un secreto solo suyo. Así, los dos amigos, sin conocerse todavía, se quedaron dormidos, cada uno en su mundo. Pero cuando el sol volvió a salir, ya estaban de nuevo en su propio cuerpo, burro en burro, nube en nube. La felicidad fue intensa. Burro saltaba de alegría, aunque le dolía un poquito la pata y no sabía por qué. Nube, por su parte, alzó su carita al cielo, recibiendo toda la energía del sol, que la hacía brillar como una gran bola de algodón flotando en lo alto. Ambos comprendieron algo muy importante, habían vivido una gran aventura, pero lo mejor de todo era ser quienes realmente eran. Desde entonces, de vez en cuando se cruzan. Burro mira al cielo, y Nube lo observa desde las alturas. Se dedican una sonrisa cómplice, suave y calladita, sabiendo que nadie más en el mundo conoce el secreto que comparten, el secreto de haber sido uno en la vida del otro. Dale like, suscríbete, y comparte, nos vemos en nuestra próxima aventura.